كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على آل إبراهيم إنك حميد مجيد سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم اللهم إنا نسألك علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا وصلى الله على النبي محمد والحمد لله رب العالمين. Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam galakkan kita untuk membaca dua surah yang panjang ini, surah Al-Baqarah dengan surah Ali Imran. Dan Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menamakan kedua surah ini dengan nama Az-Zahrawaini, dua surah yang memberikan cahaya. Kerana dua surah ini di hari kiamat nanti akan memberikan naungan, memberikan cahaya, memberikan penerangan kepada orang-orang yang lazim membacanya. Dalam dua surah ini ada banyak keterkaitan. Dalam surah Al-Baqarah, Allah Subhanahu wa taala jelaskan kepada kita bahwa Allah melantik manusia untuk menjadi khalifah di atas muka bumi ini. Dan mulai Allah Subhanahu wa taala memberikan kepada kita banyak pengajaran dari Bani Israel. Maka di dalam surah Ali Imran, Allah Subhanahu wa taala memberikan satu contoh keluarga dari Bani Israel yang patut menjadi tauladan bagi kita semua, yaitu keluarga Imran. Keluarga Imran, di mana di sana ada Maryam, di sana ada Isa, anak kepada Maryam. Dan dalam surah Ali Imran ini, ia banyak menceritakan tentang satu peristiwa yang dulu terjadi pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Beberapa orang dari satu negeri, satu kampung yang bernama Najran datang ke Madinah, dan penduduk negeri Najran pada masa itu adalah orang-orang yang beragama Kristian. Mereka datang ke Madinah untuk bertanya tentang agama yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, tetapi mereka juga mencabar Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Maka Allah Subhanahu wa taala banyak menjelaskan di dalam surah Ali Imran hakikat yang benar berkaitan dengan keluarga Imran, berkaitan dengan Maryam, Zakaria, Yahya, dan Isa. Isa seorang nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Antara Nabi Isa dengan nabi-nabi yang lain tiada perbezaan. Dia seorang nabi yang Allah utuskan, nabi-nabi yang lain juga nabi-nabi yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Mukjizat yang Allah berikan kepada Nabi Isa tidak jauh berbeza dengan mukjizat yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada nabi-nabi yang lain. Tapi kita semua tahu di dalam sejarah ketika bangsa Rom masuk ke dalam agama Kristian, maka kita akan jumpai di dalam sejarah justru Kristian yang jadi ikut akidah yang tersebar di dalam Romawi, bukan orang-orang Romawi yang ikut kepada akidah yang diajarkan oleh Nabi Isa. Maka mereka membuat patung. Mereka berdoa menghadap kepada patung, padahal di dalam kitab suci yang mereka pegang sehingga sekarang ada larangan untuk membuat patung, ada larangan untuk menyembah patung, ada prinsip akidah yang jelas di dalam kitab suci mereka bahwa beribadah, menghambakan diri hanya kepada Allah, Allah yang tidak sama dengan apapun makhluk yang Dia cipta. Tapi itulah penyimpangan akidah ketika Romawi menguasai orang-orang Kristian, maka terjadilah penyimpangan-penyimpangan di dalam akidah seperti yang kita saksikan banyak bentuk contohnya di dalam surah Ali Imran ini. Dalam juzuk ketiga semalam, ketika kita membahas tentang surah Ali Imran, kita ada 4 pengajaran yang kita tulis. Yaitu keimanan kepada Allah serta kitab-kitab yang Allah turunkan, pengajaran dari perang Badar
dan ia adalah satu pengajaran yang ringkas yang nanti kita akan pelajari perincian dari pengajaran ini. Yang ketiga, dunia dan kesenangannya hanya sementara, ianya hanya perhiasan yang Allah Subhanahu wa taala berikan kepada manusia. Dan yang keempat, pengajaran dari Ahlul Kitab dan kisah keluarga Imran yang ini akan banyak diperincikan oleh Allah Subhanahu wa taala mulai dari ayat 19 sehingga ayat 92. Patutnya kita tulis di sini ayat 90, ayat 92, karena sekarang kita akan masuk ke dalam juzuk yang keempat mulai dari ayat 93 surah Ali Imran sehingga akhir surah Ali Imran dan masuk kepada bahagian pertama dalam surah An-Nisa. Dalam juzuk keempat ini, apa yang akan kita pelajari adalah bahagian akhir dari surah Ali Imran dan bahagian permulaan dari surah An-Nisa. Saya akan padam ini, kita akan tulis pengajaran dari bahagian akhir surah Ali Imran, juzuk yang keempat. Boleh kita buka juzuk yang keempat? Kita boleh buka juzuk yang keempat. Juzuk yang keempat ada pada muka surat 62, mula dari ayat 93 surah Ali Imran, di mana pengajaran pertama yang akan kita bahas di dalam juzuk keempat ini adalah keingkaran orang-orang Yahudi. Ianya kita boleh jumpai dari ayat 93 sehingga ayat 101. Ayat 93 sehingga ayat 101. Kita tengok ayat 93, Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kullu ta'ami kana hillal li bani Israila illa ma harrama Israilu ala nafsihi. إلا ما حرم إسرائيل على نفسه من قبل أن تنزل التوراة قل فأتوا بالتوراة فاتلوها إن كنتم صادقين. Ayat ini bermaksud segala jenis makanan adalah halal untuk Bani Israel, melainkan apa yang Israel, yaitu Nabi Yakub, haramkan ke atas dirinya sebelum diturunkan Taurat. Katakan, wahai Muhammad, ambillah Taurat dan bacalah jika kamu semua benar. Kita pernah menyampaikan ketika Rasulullah SAW hijrah ke Madinah, di Madinah ada kumpulan orang-orang Yahudi. Ada 3 kabilah Yahudi yang ada di Madinah. Maka mereka di antara target dakwah Rasulullah SAW. Tapi perangai dan sifat-sifat orang Yahudi susah bagi Rasulullah SAW untuk ditundukkan menerima seruan dakwah yang dibawa oleh Rasulullah SAW. Banyak di antara orang-orang Yahudi yang mengatakan, Allah telah menurunkan kepada kami Taurat. Allah telah utuskan kepada kami Nabi Musa yang membawa syariat Allah. Jika syariat Allah tidak benar, maka buat apa pula kami ikuti Muhammad yang juga mengaku membawa syariat Allah? Jika syariat Musa benar, kenapa pula kami kena tinggalkan syariat Musa dan mengikuti syariat Nabi Muhammad SAW? Logik mereka, jika Musa salah, utusan Allah salah, kenapa pula kita ikut Muhammad yang juga utusan Allah? Mesti juga akan salah. Jika Musa benar, kenapa kita tinggalkan kebenaran dan ikut kepada satu kebenaran yang baru yang dibawa oleh orang lain? Perkara seperti ini, dalam hukum hakam,
ianya masuk dalam pembahasan yang dinamakan an-nasakh. An-naskhu. Apa maksud an-nasakh? An-nasakh adalah Allah Subhanahu wa taala menurunkan satu syariat. Allah turunkan satu syariat, kemudian Allah gantikan dengan syariat yang lain. Di mana ketika syariat yang baru telah berkuat kuasa, maka syariat yang lama sudah tidak boleh lagi diamalkan. Di dalam ajaran agama kita, perkara ini ada wujud. Dalam permulaan juzuk kedua kita masih ingat, Allah Subhanahu wa taala menceritakan kepada kita tentang peristiwa perpindahan kiblat. Ini adalah nasakh. Artinya, Allah Subhanahu wa taala memberikan syariat kepada Rasulullah untuk salat menghadap ke arah Baitul Maqdis. Kemudian Allah gantikan, Allah mansuhkan syariat itu dan digantikan dengan syariat yang lain, yaitu salat menghadap ke arah Masjidil Haram, ke arah Ka'bah. Ini nasakh. Kita saksikan misalnya dalam syariat yang dibawa oleh Rasulullah SAW dahulu ketika permulaan Islam, arak, minuman keras tidak lagi diharamkan. Kemudian Allah Subhanahu wa taala turunkan ayat Al-Qur'an yang mengharamkan minuman keras. So, ini dinamakan sebagai an-nasakh. Nasakh juga ada pada syariat nabi-nabi terdahulu dengan maksud apabila datang seorang Rasul membawa satu syariat, maka syariat Rasul yang baru itu menggantikan syariat sebelumnya. Orang Yahudi tidak terima ini. Mereka mengatakan bahwa jika demikian berarti mereka mengatakan Allah pikirannya bertukar dari satu keadaan pada keadaan yang lain. Sekarang dulu kita kena ikut Musa, sekarang kenapa pula kita kena ikut Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi kita semua yakin dalam akidah kita, semua syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan kepada kita adalah ujian. Bahkan dalam kehidupan sehari-hari kita rasakan pertukaran syariat dan kita sudah terbiasa untuk taat kepada Allah, ikut pertukaran syariat itu. Satu hari sebelum bulan Ramadan, petang hari kita masih makan pisang goreng. Tapi hari pertama Ramadan, kita sudah bertukar kepada satu syariat yang baru. Sebelumnya, halal makan di tengah hari, pada bulan Ramadan haram makan di tengah hari. Kemudian ketika nanti kita masuk kepada hari pertama hari raya, apa yang haram pada bulan Ramadan, itu makan dan minum, justru perkara yang diperintahkan untuk kita lakukan pada hari pertama raya. Di mana hari pertama pada hari raya kita diharamkan untuk berpuasa. Kita sudah terbiasa dengan satu pertukaran kepada pertukaran yang lain dengan syarat itu adalah syariat dari Allah. Itu adalah perintah dari Allah. Maka apa saja pertukarannya kita semua bersedia. Kaum perempuan misalnya, tengah asik berpuasa, Allah Subhanahu wa taala tiba-tiba tukar keadaan dia kepada orang yang haram berpuasa, kaum perempuan. Dia sudah niat berpuasa di malam hari. Lepas subuh dia sudah baca Quran, tadarus. Tengah hari dia sholat zuhur. Petang hari dia sholat asar. Lepas asar keluar darah haid. Dia batalkan puasa. Dia berhenti, dia tidak puasa lagi. Meskipun hanya tinggal beberapa jam saja, mungkin beberapa menit lagi, masuk waktu maghrib. Tapi bertukar dari satu keadaan kepada keadaan yang lain, ikut syariat Allah, itu adalah akhlak kita sebagai seorang mukmin. Orang Yahudi keras mengatakan, syariat Nabi Musa tak boleh ditukar dengan syariat apapun. Maka ayat yang kita baca ini, dalam permulaan juzuk keempat, ia memberikan jawaban final kepada orang Yahudi yang dengan jawaban itu mereka tidak boleh menolak apapun yang ada disampaikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Allah Subhanahu wa taala firmankan tadi, semua makanan
dahulu adalah halal untuk Bani Israel, melainkan makanan yang Israel haramkan ke atas dirinya. Siapa Israel? Kita semua tahu. Israel adalah Nabi Yakub, cucu kepada Nabi Ibrahim. Yang Nabi Yakub ini adalah seorang nabi yang digelar dengan gelaran Israel. Dan semua anak-anak keturunan dia digelar sebagai Bani Israel. Di mana kita telah ceritakan Nabi Musa masuk dalam golongan Bani Israel. Berarti Israel telah ada jauh sebelum Nabi Musa, sebab Nabi Musa keturunan Israel. Israel telah ada sebelum Nabi Musa, sebab Nabi Musa keturunan Israel. Tapi semua Bani Israel tahu, sadar bahwa pada masa Israel banyak lagi makanan yang belum diharamkan. Dan datang pengharamannya pada masa Nabi Musa. Maknanya, syariat Nabi Musa menggantikan syariat Israel. Artinya, syariat Nabi Musa menggantikan syariat Nabi Yakub. Berarti, konsep tentang nasakh juga ada dalam akidah agama mereka. Maknanya, Musa membawa sesuatu yang baru. Di mana dulu pada masa Israel, pada masa Nabi Yakub, benda itu tak ada lagi, yaitu Taurat. Dalam Taurat ada banyak perkara-perkara yang diharamkan, yang dulu pada masa Nabi Yakub, Nabi Ishak, Nabi Ibrahim, sampai kepada Nabi Adam, perkara itu belum lagi diharamkan. Apa yang diharamkan oleh Nabi Yakub dulu? Nabi Yakub pernah bernazar, bersumpah untuk jika hajat yang dia inginkan terpenuhi, maka dia tidak akan memakan daging unta. Maka dia haramkan ke atas dirinya untuk memakan daging unta. Karena dia seorang nabi, maka perkara itu Allah jadikan syariat kepada Nabi Yakub, kepada Israel, untuk dia dan anak-anaknya. Tapi ketika Allah utus Nabi Musa, Allah tambahkan lagi perkara-perkara yang diharamkan. Nabi Musa dan umat Nabi Musa diharamkan untuk memakan lemak binatang. Ketika mereka menyembelih lembu, ketika mereka menyembelih kambing, bahagian yang lemak, fat, itu mesti mereka buang. Tidak boleh mereka makan. Tidak boleh mereka jual. Dan mereka pun tidak boleh memakan binatang yang berkuku. Binatang yang ada jari, kemudian ada kuku. Selain burung, binatang berkaki 4 yang ada kuku, maka haram untuk dimakan ke atas umat Nabi Musa. Apa contoh binatang kaki 4 yang ada kuku, ada jari dan ada kuku? Contoh arnab, misalnya. Arnab adalah di antara binatang yang diharamkan dalam syariat Nabi Musa, bukan dalam syariat Israel. Maknanya ada pertukaran. Allah gantikan syariat yang lama dengan satu syariat yang baru. Dalam syariat Bani Israel juga misalnya, apa yang boleh kita baca dalam kitab Taurat yang ada pada mereka sekarang, mereka diharamkan untuk memakan daging bercampur dengan sesuatu apapun yang berasal dari susu. Teks yang ada dalam Taurat yang ada pada mereka, ianya berbunyi, Allah mengharamkan untuk memakan daging seekor binatang bercampur dengan susu ibunya. Itu yang ada dalam Taurat, tapi kefahaman orang Yahudi kemudian, makan daging tidak boleh bercampur dengan apapun yang berasal dari susu. Maka ketika mereka makan McD misalnya, mereka tak boleh campur dengan cheese jika cheese-nya itu terbuat dari susu, sebab itu syariatnya. Artinya dalam syariat Nabi Musa, banyak perincian-perincian perkara yang dulu tidak ada pada syariat Israel, pada syariat Nabi Yakub. Berarti orang Yahudi pun mengiktiraf akan kewujudan nasakh dalam syariat mereka.
Maka kenapa pula ketika Allah utus Rasul yang lain, membawa satu syariat yang sedikit saja perbezaannya dengan apa yang ada pada Nabi Musa dahulu, mereka menolak dengan mengatakan, Allah mustahil mengganti syariatnya. Jika Allah mengganti syariatnya berarti Allah tak tahu. Allah bertukar fikiran. Itu menurut orang Yahudi. Maka ayat ini memberikan kepada kita pengajaran tentang keingkaran orang-orang Yahudi, penolakan mereka terhadap seruan dakwah Rasulullah SAW, sebab mereka mengatakan syariat Nabi Musa tak boleh digantikan dengan syariat yang lain, mustahil Allah tukar syariat dengan syariat yang baru. Ini pengajaran yang pertama dari juzuk keempat surah Ali Imran. Pengajaran yang kedua, mulai dari ayat 102, kita akan jumpai dalam bahagian pengajaran yang kedua, Allah Subhanahu wa taala melantik kita menjadikan umat Islam sebagai umat yang terbaik. Kuntum khairu ummatin ukhrijat linnas. Kamu semua adalah umat terbaik yang Allah keluarkan untuk semua umat manusia. Umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, umat Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umat Islam adalah umat yang terbaik. Ini mulai dari ayat 102 sehingga 120. Di mana pengisytiharan umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sebagai umat yang terbaik ada pada ayat 110. Ada di pertengahan. Di mana semua ini menjadi syarat, condition untuk mereka menjadi umat yang terbaik. Jika mereka boleh penuhi apa yang Allah perincikan dalam ayat-ayat ini, memang mereka umat yang terbaik. Pengisytiharan umat ini sebagai umat yang terbaik ada pada ayat 110. Boleh kita sama-sama buka ayat ini. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas. Kamu semua adalah umat terbaik yang Allah keluarkan untuk umat manusia. Ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sifat kamu semua adalah sentiasa menyuruh untuk melakukan perbuatan yang baik, melarang dari melakukan perbuatan yang mungkar. Wa tu'minuna billah, dan kamu semua beriman kepada Allah. Kamu semua beriman kepada Allah. Umat Rasulullah, umat Islam sebagai umat yang terbaik. Banyak perinciannya. Ya. Di antara perinciannya adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mereka beriman kepada semua nabi dan rasul tanpa membeza-bezakannya. Pada poin yang kedua, kenapa umat Islam, umat Rasulullah jadi umat yang terbaik? Banyak condition, banyak syarat. Di antara bentuk zahirnya adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam beriman kepada semua nabi-nabi, semua rasul-rasul yang Allah utuskan tanpa kecuali. Tanpa menghinakan, tanpa merendahkan semua rasul yang Allah Subhanahu wa taala utuskan. Bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Muhammad adalah rasul yang mulia. Bagi umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Isa adalah rasul Allah yang mulia. Bagi kita, Musa adalah rasul Allah yang mulia. Bagi kita, Yunus adalah seorang rasul yang mulia. Nuh adalah rasul yang mulia. Idris adalah rasul yang mulia. La nufarriqu baina ahadim mir rusulih. Kita tidak membeza-bezakan manapun di antara rasul Allah. Orang Yahudi, mereka katakan terima Nabi Musa, tolak Nabi Isa.
tolak Nabi Zakaria, tolak Nabi Yahya, tolak Nabi Muhammad. Umat Nabi Isa menolak ajaran semua Rasul. Sebab tiada di antara pun satu pun Rasul yang menyeru untuk menyembah manusia. Semua Rasul yang ada dalam kitab suci mengajak untuk menyembah Allah. Maka meskipun mereka menzahirkan diri, percaya kepada semua Nabi dan Rasul, tapi yang mereka amalkan bukanlah Rasul yang diutus oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tapi orang yang mereka lantik sendiri sebagai Rasul. Kita semua tahu, jika kita membaca kitab Bible yang ada pada sekarang, yang ada pada orang-orang Kristen sekarang, bagian akhir dari kitab Bible ini ada satu kumpulan surat yang ditulis oleh Paul. Di mana orang ini hidup selepas masa Nabi Isa. Orang ini hidup dan menyebarkan surat-surat itu selepas masa Nabi Isa. Dan dia diyakini oleh orang Kristen sebagai Rasul. Diyakini sebagai Rasul. Maka bagaimana orang Kristen sekarang mengambil ajaran agama mereka dari apa yang ditulis oleh Paul pada muka surat akhir dalam Bible yang ada sekarang. Bagaimana pula dengan pesan dalam Bible yang ada tentang Nabi Ibrahim yang suruh hanya menyembah Allah? Itu bagian dalam sejarah yang tidak akan diamalkan oleh orang Kristen. Bagaimana pula dalam kitab suci mereka yang ada kisah Nabi Musa yang menyerukan hanya untuk menyembah Allah. Juga itu bagian dari sejarah yang tidak akan mereka amalkan. Tapi orang ini yang hidup selepas Nabi Isa, mereka katakan bahwa semua yang dia sampaikan adalah wahyu. Artinya mereka rasa dia adalah seorang Rasul. Maka ini perbezaan antara kita. Umat Rasulullah, umat yang terbaik, beriman kepada semua Rasul yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan. Beriman kepada semua kitab yang Allah Subhanahu wa Ta'ala utuskan. Beriman kepada Al-Quran, berarti beriman juga kepada Taurat, Zabur, Injil. Kita semua yakin, keempat-empat ini adalah kitab suci yang Allah turunkan. Pada kitab-kitab suci ini, tiada kesalahan, semua petunjuk dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tetapi, ia hanya ada pada kitab suci yang asal, yang dulu Allah turunkan kepada Musa, yang dulu Allah turunkan kepada Nabi Daud, yang dulu Allah turunkan kepada Nabi Isa. Adapun apa yang ditulis oleh Bani Israel ribuan tahun selepas masa Nabi Musa, yang telah bertukar, yang telah bercampur dengan hayalan-hayalan mereka, maka ia bukanlah kitab suci yang kita beriman kepada kandungan isinya. Kitab Zabur, kitab Injil. Kita beriman kepada kitab Injil yang dulu Allah turunkan kepada Nabi Isa. Adapun apa yang ditulis oleh orang-orang yang hidup selepas Nabi Isa, yang tidak ada kaitannya dengan kitab suci yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan dulu kepada Nabi Isa, maka kita tidak beriman kepada apa yang ada di situ. Perkara yang ketiga, dalam juzuk yang keempat ini, kita akan jumpai tentang pengajaran dari Perang Badar dan Perang Uhud. Perang Badar dan Perang Uhud. Pengajaran dari Perang Badar dan Perang Uhud. Ini kita akan jumpai dalam
ayat-ayat yang sangat panjang, mulai dari ayat 121 sehingga ayat 179. Satu dua satu 179. Untuk saya berikan ringkasan berkaitan dengan Perang Badar dan Perang Uhud. Perang Badar terjadi pada tahun kedua Hijriah, di mana Perang Uhud terjadi 1 tahun selepasnya, tahun ketiga Hijriah. Perang Badar tahun kedua, Perang Uhud tahun ketiga. Orang yang membaca sejarah Perang Badar, jika dia tidak lebih dalam mengkaji sejarah, dia akan sampai kepada satu kesimpulan yang pelik atau satu kesimpulan yang salah. Diceritakan sebelum terjadi Perang Badar, Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam menghimpunkan para sahabat yang berasal dari Mekah untuk menghalang rombongan perniagaan masyarakat Mekah yang mereka melakukan perjalanan dari Mekah untuk ke Syam, untuk berniaga. Artinya seakan-akan yang dipahami oleh orang yang membaca sejarah ini adalah Rasulullah dan para sahabat ingin merompak satu kabilah perniagaan milik orang Quraisy yang kemudian terjadilah Perang Badar. Jika kita nampak sekilap, sekejap, memang nampak seperti itu. Tapi jika kita membaca sejarahnya jauh ke belakang, lebih dalam lagi, kita akan ketahui bahwa Rasulullah dan para sahabat, ketika mereka keluar dari Mekah untuk berhijrah ke Madinah, mereka tinggalkan harta benda mereka di Mekah. Mereka tinggalkan harta benda mereka di Mekah. Maka rumah-rumah mereka, ladang-ladang mereka, ternak-ternak mereka, harta benda mereka, mereka tinggal di Mekah dan diceroboh oleh orang-orang Mekah. Diambil. Dan mereka jual, mereka perniagakan. Dan kita semua tahu, jika barang milik kita diambil oleh orang, maka apapun caranya boleh kita lakukan untuk mengambil apa yang menjadi milik kita. Itu semua tahu. Jika kita tahu, ini handphone milik saya letak di atas meja, tiba-tiba orang ambil. Saya ambil paksa barang milik saya, tak kisah, itu barang milik saya, hak saya. Jika saya minta elok-elok dengan dia, dia tidak berikan, saya boleh tarik, saya bawa lari, ini milik saya. Atau saya senyap-senyap, saya ambil dari dia, ini milik saya. Jika ada di sini menampal barang yang milik dia, haram untuk saya ambil. Dan juga kita semua tahu, jika seseorang mengambil 100.000 duit milik kita, kemudian kita ambil balik dari dia 10 ringgit, maka 10 ringgit itu hanya sebagian kecil dari duit kita yang diambil oleh dia. Dan ini yang terjadi pada masyarakat Mekah. Mereka marah, mereka geram, barang milik mereka diperjualkan oleh orang-orang Quraisy. Maka mereka bersedia untuk menghalang rombongan perniagaan ini untuk mengambil barang-barang asal milik mereka. Maka dalam Perang Badar asalnya keadaannya seperti itu. Rasulullah dan para sahabat ingin menghalang rombongan perniagaan yang membawa barang-barang untuk diperniagakan di Syam, dan sebagian besar dari barang itu adalah milik umat-umat Islam yang telah hijrah ke Madinah. Maka dalam perjalanan pertama untuk menghalang tersebut, tiada seorang pun kaum Ansar yang ikut dalam perjalanan itu. Dalam perjalanan untuk menghalang orang-orang musyrik. Tapi Allah berkehendak lain. Orang-orang
musyrik pandai. Mereka tidak melalui jalan yang umat Islam menunggu mereka di sana. Mereka lalu jalan yang lain dan boleh selamat. Akhirnya apa yang terjadi? Mereka bawa pasukan siap untuk berperang. Maka terjadilah perang Badar. Semula ingin menghentikan rombongan perniagaan, tapi yang Allah kehendaki adalah terjadi peperangan melawan pasukan bersenjata yang jumlahnya jauh lebih besar dari umat Islam. Maka Rasulullah minta izin kepada kaum Ansar, siapa di antara mereka yang boleh bantu, sila ikut dalam peperangan, padahal kaum Ansar tak ada mengena dengan harta benda milik kaum Muhajirin. Terjadilah perang Uhud yang Allah Subhanahu wa taala berikan kemenangan kepada umat Islam. Meskipun jumlah musuh pada masa itu jauh lebih banyak dari jumlah umat Islam hanya dikatakan 113 atau 117 atau 313 atau 317 atau 319, sedangkan jumlah orang musyrik lebih dari 1000, dikatakan lebih dari 1500, jumlah yang jauh lebih banyak dari jumlah para sahabat. Tapi Allah Subhanahu wa taala berikan kemenangan kepada para sahabat. Itu ringkasan perang Badar. Di mana di dalam surah Ali Imran ini Allah Subhanahu wa taala sebutkan perkara itu dalam firman-Nya ayat 123. Walaqad nasarakumullahu bibadri wa antum azillah. Dan Allah telah memberikan kemenangan, pertolongan kepada kamu semua di Badar, di mana kamu pada masa itu berada dalam keadaan hina, jumlah sedikit, persenjataan tidak banyak, tapi Allah berikan kemenangan. Itu perang Badar. Para sahabat dengan keimanan yang kuat menentang orang-orang musyrik dalam peperangan yang tidak standing itu. 1 tahun kemudian, orang-orang musyrik ingin membalas dendam mereka, ingin datang ke Madinah untuk memerangi Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan para sahabat sebagai balasan ke atas kekalahan mereka di dalam perang Badar. Maka kaum musyrik kali ini, artinya 1 tahun selepas perang Badar lebih kurang, kaum musyrik sudah bersedia untuk menang. Mereka sudah membuat persiapan yang sangat matang. Mereka sudah membuat persediaan yang sangat matang. Bahkan, bukan saja persediaan untuk perang, persediaan untuk meraihkan kemenangan mereka sudah persediakan. Mereka sudah jemput penyanyi-penyanyi. Mereka sudah bawa alat-alat musik. Mereka sudah bersedia untuk menang. Orang-orang musyrik. Bagaimana pula dengan para sahabat? Para sahabat, ada yang betul, sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, ada yang orang munafik. Orang munafik macam mana sikap mereka? Sentiasa menanamkan keraguan di dalam hati orang, hati manusia. Sentiasa membisikkan, tak payahlah perang, tak payah ini, tak payah itu. Maka, para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, sebagian dari mereka berada dalam keadaan semangat yang berlebihan. Artinya apa? Dulu dalam perang Badar, jumlah kita sedikit, kita boleh menang. Sekarang kita datang dalam jumlah yang lebih banyak, kita mesti akan menang. Ini semangat orang beriman. Betulkah semangat seperti itu? Cantik, tapi nanti ada perkara yang mesti dibetulkan. Semangat berlebihan juga salah. Ada perkara yang mesti dibetulkan. Maka orang-orang Muslim, para sahabat Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam terlebih semangat bahkan sampai di antara mereka ada yang mengatakan kita berperang bersama dengan Rasulullah, sudah mesti kita menang. Allah bersama kita, Rasulullah bersama kita, musuh mesti kalah. Itu keyakinan banyak sahabat, keyakinan yang betul, tapi dalam bersikap, kita tidak patut bersikap seperti itu.
Dia adalah keyakinan yang betul. Allah mesti menolong Rasulnya. Tapi dalam setiap peristiwa kita mesti berada di hadapan, mesti menang, itu bukan satu perkara yang betul. Maka Allah berikan pengajaran kepada para sahabat dalam perang Uhud. Dalam perang Uhud, Rasulullah SAW sudah memberikan arahan mengatur strategik. Rasulullah SAW berikan arahan kepada sebagian sahabat yang pandai memanah. Para sahabat yang pandai untuk memainkan tombak, melemparkan tombak dari jauh. Rasulullah berikan arahan kepada dua kumpulan ini untuk naik ke atas bukit. Untuk naik ke atas bukit. Dan Rasulullah SAW berpesan kepada mereka, meskipun kamu semua saksikan kami kalah, meskipun kamu semua saksikan kami sudah diikat oleh orang-orang musyrik, jangan turun dari atas bukit. Jangan turun dari atas bukit apapun keadaannya. Selesai. Maka para sahabat naik ke atas bukit. Sahabat yang lain bersama dengan Rasulullah SAW bersedia untuk berperang di bawah bukit. Terjadilah peperangan Uhud. Terjadilah peperangan Uhud. Dalam peperangan itu, umat Islam yang semangat tadi, menzahirkan semangat mereka, dan dalam pukulan pertama, mereka boleh mengalahkan orang-orang musyrik. Maka orang-orang musyrik yang tadi sudah membawa alat-alat persediaan untuk meraihkan kemenangan, semua berjatuhan di situ. Ya, cawan-cawan emas mungkin yang mereka bawa, perhiasan-perhiasan yang mereka bawa untuk meraihkan kemenangan, duit yang mereka bawa untuk meraihkan perkara untuk diberikan hadiah kepada siapa yang boleh bunuh Fulan, kepada siapa yang boleh membunuh Fulan, berjatuhan di situ. Maka umat Islam ketika melihat musuh lari, kemudian nampak di situ banyak harta peninggalan perang yang ditinggalkan, maka mereka sudah mulai banyak yang lupa dengan apa yang dipesankan oleh Rasulullah SAW. Jangan turun dari bukit, tetap berkekalan di sana. Tapi tidak, ya. Kebanyakan dari mereka turun dan mulai mengutip apa yang berserakan, apa yang berjatuhan, yang ditinggalkan oleh orang-orang musyrik tadi. Ada pedang yang cantik, ada kuda, ada unta, ada cawan emas, ada baju besi. Mereka kejar perkara itu. Ketika mereka tengah sibuk ambil barang ini, ambil barang itu, rupanya orang-orang musyrik tidak lari balik ke Mekah. Tapi mereka pusing dari balik bukit, mereka pacu kuda dengan sangat laju, dan dengan sekali hentaman habis orang-orang yang tengah mencari harta rampasan perang itu. Allah uji mereka dengan dunia, dan ada kekalahan umat Islam ketika sebahagian dari umat Islam sibuk mengejar-ngejar dunia, tidak memperhatikan pesanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Kita tengok ayat yang mengisyaratkan tentang perkara ini berkaitan dengan perang Uhud. Ayat 140. Iyamsaskum qarhum faqad massal qauma qarhum mithluh wa tilkal ayyamu nudawiluha bainan nas. Ketika kamu mengalami kekalahan, kesakitan, kesusahan, maka musuh pun pernah mengalami perkara yang sama. Dan seperti itulah hari Allah gantikan kejayaan manusia. Kadang manusia menang, kadang kalah. Kejayaan dan kegagalan bagian dari sunatullah. Bukan berarti ketika kita adalah seorang muslim, kita mesti akan selalu berjaya dalam semua usaha yang kita lakukan.
Dulu ketika pertama kali kita dengar berita tentang penyakit ini, ya, tentang COVID-19 ini, banyak di antara umat Islam yang mengatakan, tengok, orang-orang yang bukan Islam, orang-orang yang memusuhi Islam, terkena penyakit ini. Kita orang Islam, ada Allah, kita mesti tak kena. Ada yang berpandangan seperti itu? Tidak. Ujian, penyakit, kemenangan, kekalahan, kejayaan, kegagalan, semua Allah kongsikan pada semua umat manusia. Rasul pernah sakit, Rasul pernah sehat, Rasul pernah menang dalam peperangan, Rasul pernah kalah dalam peperangan. Rasul pernah terhalau dari negeri tempat dia berdakwah. Rasul pernah dibaling dengan batu. Ada kegagalan, ada kesakitan, ada kepayahan. Meskipun dia seorang Rasul, artinya tidak mesti jika engkau dekat dengan Allah, semua Allah berikan layanan yang cantik kepadamu di dunia. Manusia yang paling berat ujiannya adalah para nabi, para rasul. Mereka orang-orang yang paling dekat dengan Allah. Bagaimana pula dengan kita yang kurang kedekatan kita dengan Allah dibandingkan dengan para nabi dan rasul? Juga kita akan sama mendapatkan ujian. Maka jika kita melakukan ibadah, ketaatan kepada Allah, dengan kita keyakinan Allah mesti membantu kita, itu keyakinan yang betul. Tapi yang lebih betul lagi adalah kita bertawakal. Kita melakukan usaha, kita berdoa kepada Allah, dan kita menyerahkan hasilnya kepada Allah. Jika Allah berikan kebaikan, bersyukurlah. Buatlah kebaikan. Jika kita mendapatkan tidak seperti apa yang kita harapkan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kita semua adalah milik Allah dan kita semua akan kembali kepada Allah. Pengajaran dari perang Badar dan perang Uhud, ketika para sahabat ikut apa yang diarahkan oleh Rasulullah dalam perang Badar, Allah berikan kemenangan kepada mereka. Ketika umat Islam tidak mengikuti aturan yang Allah turunkan, maka Allah Subhanahu wa taala uji mereka dengan kegagalan. Allah Subhanahu wa taala tengah uji kita semua. Allah Subhanahu wa taala tengah uji kita dengan penyakit yang mewabah ini. Bagaimana kita menghadapi ujian yang Allah Subhanahu wa taala tengah timpakan kepada kita ini? Kita kena tengok apa yang menjadi tanggung jawab kita, apa yang menjadi kewajiban kita, kita tunaikan. Apa yang dilarang untuk kita lakukan, kita tinggalkan. Para sahabat yang gugur dalam perang, mereka dikira sebagai orang-orang yang syahid. Dan sesiapa saja yang gugur dalam ujian yang Allah Subhanahu wa taala tengah timpakan kepada dia, maka dia juga dikira sebagai orang yang syahid. Orang yang mati dalam medan perang dikira sebagai syahid dunia dan akhirat. Orang-orang yang mati di dalam ujian yang Allah Subhanahu wa taala telah timpakan, Allah tengah timpakan, dia dikira sebagai orang yang syahid akhirat. Sementara di dunia, dia diperlakukan seperti manusia yang lain. Di akhirat, dia dibangkitkan sebagai seorang syahid. Yang mati di medan perang, di dunia diperlakukan berbeza, dan di akhirat juga diperlakukan berbeza. Di dunia, mereka tak perlu dimandikan. Mereka tak perlu disolatkan di dunia. Mereka dikebumikan dan di akhirat dibangkitkan sebagai orang syahid. Adapun yang di dunia, jika mampu untuk dimandikan, maka mesti dimandikan. Jika tidak boleh terkena air, sebab tiada air, ataupun air boleh memberikan jangkitan yang luas, maka boleh ditayamumkan, dikafankan, wajib disolatkan, meskipun oleh satu orang. Sedangkan yang mati syahid di medan perang, boleh disolatkan, boleh tidak. Solat sebagai doa untuk kita. Tapi jika terus mereka dikebumikan tanpa disolatkan, kita yakin, tanpa disolatkan orang-orang yang mati syahid di medan perang, darjah mereka sudah jauh lebih tinggi dibandingkan orang-orang yang menyolatkannya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Akan sangat banyak pengajaran dari perang Uhud dan perang Badar di dalam ayat-ayat yang berada di sini.
Satu contoh pengajaran yang ingin saya kongsikan di sini adalah ayat 145. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa biiznillah. Tiada satu jiwa pun yang boleh mati melainkan dengan izin Allah. Kita hidup dengan izin Allah, kita pun mati dengan izin Allah. Orang yang ikut dalam perang tidak akan mesti mati dalam perang. Orang yang tidak ikut perang tidak akan jadi jaminan dia akan hidup berkekalan. Orang yang sekarang tengah merawat pesakit-pesakit, tak mesti mereka akan terkena penyakit, tak mesti mereka akan mati. Kita pula yang duduk di rumah, kunci pintu, tingkap semua, tak jadi jaminan kita akan hidup. Kehidupan dan kematian semua di bawah kekuasaan Allah. Apa yang berada di bawah kekuasaan kita adalah bagaimana kita hidup. Kita tak dapat memilih bagaimana kita mati, tapi kita boleh memilih bagaimana kita hidup. Ya, banyak sahabat Rasulullah SAW yang berperang bersama dengan Rasulullah mengharapkan untuk mati di medan perang, tak mati di medan perang. Mereka mati di atas katil. Mereka mati ketika tengah sholat. Mereka mati ketika dalam perjalanan ke masjid. Mereka mati karena sakit. Mereka mati karena ini, karena itu. Banyak yang tidak mati dalam medan perang. Meskipun puluhan kali ikut perang bersama dengan Rasulullah, sentiasa berada di hadapan. Seluruh tubuhnya ada luka. Tapi tak mati. Sebab kematian bukan di tangan perang. Kematian ada di bawah kekuasaan Allah. Kematian, penyakit yang tengah tersebar ini, dia tidak akan membuat kita mati. Yang membuat kita mati adalah Allah. Tapi yang penting adalah bagaimana kita memilih untuk hidup. Kita hidup sehat atau hidup sakit. Kita tidak ikut aturan, bercampur dengan semua orang sehingga penyakit tersebut boleh tersebar kepada kita. Atau bagaimana kehidupan kita yang pilih. Tapi sakit Allah Subhanahu wa taala yang tentukan. Ya, jangan pernah kita mengatakan kita akan sholat berjamaah di masjid. Orang yang sholat di masjid mana mungkin Allah Subhanahu wa taala berikan penyakit? Memang Rasulullah sholat di mana? Memang para sahabat sholat di mana? Rasulullah tetap sakit. Rasulullah juga sakit, mati dalam keadaan sakit. Orang yang tak pernah tinggalkan masjid. Orang yang tak pernah jauh dari masjid. Orang yang hatinya selalu dekat dengan masjid. Tapi Allah tetap uji dia dengan penyakit. Bukan itu. Bukan penyakit. Bukan kesolehan seseorang yang menghalang penyakit. Allah semua yang memberikan ujian. Kita boleh memilih jalan hidup kita, tapi ujian dari Allah Subhanahu wa taala akan datang dari keadaan-keadaan yang kita tidak jangkakan. Pengajaran yang keempat dalam surah Ali Imran. Ya. Jauhi sifat kedekut. Sifat kedekut, bakhil. Ini mulai dari ayat 180 sampai 184. Ya. Bakhil, kedekut. Jauhi sifat bakhil, jauhi sifat kedekut. Kita kena paham apa maksud bakhil, apa maksud kedekut. Kebanyakan manusia sayang harta, cinta dengan harta. Kita semua ada duit, banyak duit, dan kita cinta dengan harta yang kita miliki. Kecintaan kepada harta adalah bagian dari fitrah manusia. Maksud dari kedekut adalah ketika Allah Subhanahu wa taala perintahkan kita untuk mengeluarkan harta pada keadaan tertentu dan kita halang perkara itu, kita tidak keluarkan, maka kita kedekut. Masa nanti wajib bayar zakat, kita melarikan diri dari zakat, itu kedekut. Masa kita ada kewajiban untuk memberikan nafkah kepada anak, kepada istri, kita tak buat, itu kedekut.
Ya, tapi ketika istri handphone masih cantik, baru, bang minta berikan lagi yang baru, tak apalah, guna yang lama dulu, belum rusak. Tak mesti itu dikatakan sebagai kedekut. Tak mesti itu dinamakan sebagai kedekut. Kedekut jika berkaitan dengan apa yang Allah suruh. Jika berkaitan dengan apa yang Allah perintahkan. Kemudian di sini, di dalam ayat 180-84, boleh kita tengok perkara ini. Kita tengok ayat 180, wala yahsabanna allazina yabkhuluna bima atahumullahu min fadlihi wa khairal lahum. Jangan sangkakan orang yang kedekut itu baik, akan memberikan kebaikan kepada mereka. Bal huwa syarrul lahum. Itu akan jadi buruk bagi mereka. Sayutawwaquna ma bakhilu bihi yaumal qiyamah. Nanti semua benda yang mereka simpan tak dikeluarkan zakatnya sebab kedekut itu, Allah akan campakkan kepada mereka pada hari kiamat nanti. Pengajaran yang kelima, dia ada 6 pengajaran dalam juzuk yang keempat ini, dalam surah Ali Imran. Yang kelima adalah kehidupan dunia adalah tempat ujian. Dan semua yang hidup mesti akan mati. Dunia adalah tempat ujian dan semua mesti akan mati. Ayat 185 sehingga 188 Allah firmankan di ayat 185, kullu nafsin za'iqatul maut. Setiap yang berjiwa, setiap yang bernafas, setiap yang bernyawa mesti akan mati. Allah jadikan dunia ini sebagai tempat ujian. Dan terakhir, dalam surah Ali Imran, mulai ayat 189 sampai akhir, yang ke-6, doa dan tafakkur. Allah akhiri surah Al-Baqarah dengan doa. Allah tutup bagian-bagian akhir surah Ali Imran juga dengan doa, tapi ditambah dengan tafakkur. Apa itu doa? Kita tahu doa. Doa memohon kepada Allah, meminta hajat kita kepada Allah. Mulai dari 189 sampai ayat terakhir, doa dan tafakkur. Sedangkan tafakkur artinya kita memikirkan, mengambil pengajaran. Mengambil pengajaran dari apa? Dari makhluk-makhluk yang Allah ciptakan. Dari kebesaran ciptaan langit dan bumi. Inna fi khalqis samawati wal ard wa ikhtilafil laili wan nahar la ayatil liulil albab. Sungguh pada kejadian langit dan bumi, perbezaan malam dan siang, terdapat pengajaran bagi orang-orang yang berfikir. Semua bagian dari akhir ini untuk berfikir. Sama ada berfikir dari alam semesta, berfikir pada kejadian diri kita, atau berfikir pada kejadian umat-umat terdahulu, pada kehidupan umat-umat terdahulu. Doa dan tafakkur. Ini makna-makna yang terkandung di dalam juzuk yang keempat surah Ali Imran, dan bagian akhir dari surah Ali Imran mengajar kita untuk berdoa. Dan ini adalah di antara ayat-ayat yang sering dibaca oleh Rasulullah SAW ketika Rasulullah SAW bangun malam. Mulai dari ayat 189, boleh kita tengok. Ya, sehingga 194 atau sehingga akhir surah ini di antara ayat-ayat yang sering dibaca oleh Rasulullah SAW ketika Rasulullah SAW bangkit malam. Kita sambung bacaannya, misalnya dalam ayat 191, alladzina yadhkurunallaha qiyaman wa qu'uda. Mereka yang sentiasa berzikir, ingat kepada Allah dalam keadaan berdiri, dalam keadaan duduk, dalam keadaan berbaring. Wa yatafakkaruna fi khalqis samawati wal ard.
mereka bertafakur, mereka berfikir tentang kejadian langit dan bumi, dan mereka berdoa mengucapkan Rabbana ma khalaqta hadza batila. Ya Allah, tidaklah Engkau ciptakan semua ini sia-sia. Subhanaka, maha suci Engkau. Faqina azaban nar, maka jauhkanlah kami dari api neraka. Dengan demikian, kita sampai kepada akhir surah Ali Imran, dan kita akan masuk ke dalam bahagian pertama dari surah An-Nisa. Maka akhir dari juzuk keempat adalah bahagian pertama dari surah An-Nisa. Hanya satu tema yang kita jumpai di dalam bahagian pertama dari surah An-Nisa, yaitu syariat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan bagi keluarga Muslim. Syariat yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan untuk keluarga Muslim. Boleh saya tulis di atas ini. Surah An-Nisa ayat 1 sehingga akhir juzuk yang keempat, sehingga ayat 23. Berisi tentang syariat yang Allah turunkan untuk keluarga Muslim. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala ada perincikan tentang perkahwinan. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala ada sebutkan tentang wasiat. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan juga tentang hutang. Di sini Allah sebutkan juga tentang harta pusaka. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala sebutkan juga bagaimana sikap kita terhadap anak-anak yatim. Di sini juga Allah Subhanahu wa Ta'ala jelaskan kepada kita tentang harta yang diamanahkan kepada kita. Banyak perkara-perkara yang berkaitan dengan syariat yang diturunkan untuk keluarga Muslim. Di sini juga Allah Subhanahu wa Ta'ala perintahkan seorang suami untuk bersikap adil jika dia memiliki lebih dari satu istri. Dalam surah ini, dalam permulaan surah An-Nisa juga Allah Subhanahu wa Ta'ala tegaskan, siapa yang tidak boleh bersikap adil, maka hendaklah dia berkahwin dengan satu orang sahaja. Ini yang Allah Subhanahu wa Ta'ala firmankan pada bahagian pertama surah An-Nisa. Ayat yang ketiga. Fankihu ma taba lakum minan nisa'i masna wa thulatha wa ruba'. Berkahwinlah dengan siapa yang kau sayangi, kau cintai, perempuan, 2 atau 3 atau 4. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahidah. Tapi jika kamu takut tak boleh berlaku adil, maka menikahlah dengan satu orang sahaja. Ini yang dipesankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, sebab tanggung jawab ke atas satu orang istri adalah tanggung jawab yang sangat besar. Terlebih lagi jika sudah ada anak. Tambah lagi jika tanggung jawab tersebut ditambahkan lagi dengan yang kedua, yang ketiga, yang keempat. Bagi orang-orang yang memiliki kemampuan dan boleh bersikap adil kepada semua istrinya, maka dia adalah solusi yang Allah Subhanahu wa Ta'ala berikan kepada umat manusia agar mereka tidak terjatuh dalam perzinahan. Kemudian dalam surah ini juga, surah An-Nisa, kita tengok kepada ayat yang kelima. Di sini Allah Subhanahu wa Ta'ala berbicara tentang harta yang diamanahkan kepada kita. Harta yang diamanahkan kepada kita. Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan contoh apabila kita diamanahkan untuk memegang harta. Ya. Harta tersebut milik seseorang yang berada dalam keadaan sama ada koma atau berada dalam keadaan akalnya tengah terganggu. Atau berada dalam keadaan belum lagi dewasa, belum lagi
tahu tentang apa itu harta benda. Maka Allah Subhanahu wa taala perintahkan kepada kita di sini untuk jangan kita berikan kepada mereka harta itu, wala tu'tu sufaha amwalakum allati ja'alallahu lakum qiyama warzuquhum fiha. Berikanlah nafkah kepada mereka melalui harta yang engkau pegang itu. Waksuhum, berikan pakaian kepada mereka. Wa qulu lahum qawlan ma'rufa, dan sentiasa bersikap baik kepada mereka. Jika mereka adalah anak-anak yatim, maka tunggulah sampai mereka dewasa, sampai mereka matang, sampai keadaan mereka boleh berkahwin. Maka harta yang tersisa, yang sudah tersisa dari apa yang mereka gunakan untuk hidup sehari-hari selepas mereka dewasa, boleh berkahwin, maka kita pulangkan semua harta yang menjadi milik mereka. Di sini juga Allah Subhanahu wa taala pesankan pada ayat yang ke-9. Ayat yang ke-9 ini sangat penting untuk kita semua. Allah memberikan pesan kepada kita agar jangan meninggalkan anak-anak zuriat kita dalam keadaan lemah. Artinya, Allah pesankan kepada kita, tinggalkanlah mereka dalam keadaan yang cukup. Kita, ekonomi kita alhamdulillah. Maka, meskipun kita tahu rizki dari Allah, tapi akan sangat mulia jika kita simpankan duit untuk anak-anak kita, bekal mereka memulakan hidup nanti. Seorang sahabat Rasulullah SAW, Sa'ad bin Abi Waqqas radhiyallahu an, tengah sakit. Rasulullah datang berziarah. Sa'ad berkata kepada Rasulullah SAW, ya Rasulullah, saya sakit. Saya ada banyak harta. Saya hanya ada satu orang anak perempuan. Ya, nanti anak perempuannya pun akan berkahwin dengan orang, dia ada duit sendiri dengan laki dia. Harta saya ini, saya ingin wasiatkan semuanya kepada fakir miskin. Kata Rasulullah SAW, jangan, tak boleh. Maka kata Sa'ad, apa? Jika tak boleh, maka separuhnya, ya Rasulullah, separuhnya untuk anak saya, separuhnya lagi untuk fakir miskin. Kata Rasulullah, tak boleh. Akhirnya Sa'ad mengatakan, ya Rasulullah, 1/3 saya akan berikan kepada fakir miskin, yang lainnya untuk anak saya. Kata Rasulullah, as-sulus was-sulusu katsir. 1/3 itu sudah sangat banyak. Innaka intazar warasataka aghniya'a khairun min an tada'ahum 'alatan yatakaffafuna an-nas. Ketika engkau tinggalkan ahli warismu, anakmu dalam keadaan berkecukupan, itu lebih baik dibandingkan engkau tinggalkan dia dalam keadaan fakir, nanti mengemis kepada orang lain. Selalu minta bantuan kepada kerajaan. Bagus minta bantuan, sebab itu menjadi hak. Tapi lebih cantik lagi, mereka sudah boleh berdikari hidup sendiri dengan modal yang kita berikan. Itu pesanan pada ayat yang ke-9. Yang ke-10 pula, jangan makan harta anak yatim. Apa itu harta anak yatim? Harta anak yatim ini banyak yang orang tafsirkan rumah anak yatim. Itu salah satunya. Anak yatim, ayah dia mati, meninggalkan harta untuk dia. Maka mulai, saya abang kepada si mati, saya ada hak pada harta dia. Dia dulu masa muda, saya selalu tolong. Saya ingin bagian yang dulu saya bantu dia, saya ambil balik. Dan menjadi harta anak yatim. Jangan kita zalimi anak yatim. Ayat 11 sehingga ayat 14 berbicara tentang harta pusaka, wasiat, dan hutang. Jika seorang mati dan ada harta yang ditinggalkan, maka yang pertama dikeluarkan dari harta itu adalah hutang. Hutang-hutang dia ditunaikan terlebih dahulu. Jika masih ada sisa lagi, tengok kepada wasiat. Jika ada wasiat, berikan wasiat yang dia tulis. Berikan wasiat yang dia pesankan. Selagi wasiat tersebut tidak lebih dari 1/3 dari sisa harta yang ada. Jika lebih, maka dihadkan pada 1/3. Jika sedikit, maka berikan yang sedikit itu. Baru
Saki-baki dia agihkan kepada ahli waris yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam ayat ini. Saya pun tidak hafal berkaitan dengan harta warisan. Dia satu ilmu yang luas, satu ilmu yang memerlukan kepandaian matematik, kepandaian berkira, kepandaian dalam memahami apa yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan berkira saya sangat buruk, maka saya tak pandai. Di bagian akhir dari juzuk yang keempat juga berbicara tentang perkawinan. Ya. Yang pertama, di muka surat terakhir, bagian pertama Allah sebutkan apa yang kita berikan kepada istri dalam mahar, mas kawin, jangan kita ambil balik. Itu sudah menjadi milik dia. Kemudian yang kedua, Allah sifatkan pernikahan sebagai perjanjian yang kuat. Mitsaqan ghaliza, bukan main-main, bukan setakat sesuatu yang diucapkan di hadapan qadi dan tak ada nilai, bukan itu. Allah sifatkan akad pernikahan dengan mitsaqan ghaliza, satu ikatan yang sangat kuat. Dan di akhir Allah Subhanahu wa taala perincikan siapa golongan perempuan yang mahram kepada kita, golongan perempuan yang kita tidak boleh berkahwin dengan mereka, yang perinciannya ada di dalam ayat ini, dan kita semua kebanyakan dah tahu siapa golongan-golongan perempuan yang kita tidak boleh berkahwin dengannya. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini pengajaran dari juzuk yang ke-4, sebagian surah Ali Imran dan sebagian lagi surah An-Nisa. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Hadani Allah wa iyyakum ajmain. Oke. Tuan Muhammad Izwan boleh. Alhamdulillah. Ustaz. Sekarang kita bukakan sesi soal jawab. Silakan sekiranya ada persoalan boleh unmute mic dan terus bertanya kepada Ustaz sebelum kita bacakan chat. Silakan. Ada tak ada? So, kita baca soalan daripada chat lah. Ustaz, apa maksud kecukupan yang dimaksudkan dalam ayat 9? Adakah nilai harta, tanggungan sehingga berkahwin ataupun bagaimana? Ya, betul, berkaitan dengan kecukupan. Pada asasnya, seorang ayah memiliki tanggungan terhadap anaknya sehingga dia berkahwin. Tanggungan yang mesti dia tunaikan. Tetapi semua akan dilihat sesuai dengan kemampuannya. Artinya, apa yang menjadi keperluan berkahwin secara normal itu masih menjadi tanggung jawab mak bapak. Artinya dalam bentuk yang normal, artinya sesuai dengan keadaan ekonomi mereka. Apa yang mereka cukup itu yang dituntut, itu yang diperintahkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Kalau dalam standar masyarakat Madinah pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam 1 ekor kambing, tapi itu standar masyarakat Madinah pada masa Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Rasulullah katakan kepada para sahabat, aulim walau bisyah, buatlah walimah meskipun hanya dengan menyembelih 1 ekor kambing, kemudian dimasak dan diberikan kepada semua ahli keluarga, jiran, tetangga, masing-masing makan sedikit. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Adapun anak yatim, saya boleh nampak soalannya. Soalan kedua berkaitan dengan Bani Israel yang dulu dengan Bani Israel yang ada sekarang. Ada persamaan. Persamaannya mereka berasal dari garis keturunan yang sama. Berasal dari garis keturunan yang sama. Tapi Bani Israel pada masa Nabi Musa, mereka wajib ikut syariat Nabi Musa. Tapi selepas masa Nabi Musa, mereka wajib ikut syariat semua nabi-nabi yang Allah utuskan selepasnya. Mereka wajib ikut Nabi Sulaiman, mereka wajib ikut Nabi Zakaria, mereka wajib ikut Nabi Yahya, mereka wajib ikut Nabi Isa, mereka wajib ikut Nabi Muhammad. Maka mereka tetap Bani Israel secara garis keturunan, tapi tidak dikira sebagai orang-orang yang taat kepada agama, sebab mereka menolak nabi-nabi yang tadi kita sebutkan di antaranya. Oke. Tapi saya tengok soalannya, boleh nampak dari sini, saya letak dekat sekarang. Bagaimana dengan anak yatim? Anak yatim
usia dia adalah sehingga dia matang. Dia tetap matang nih maksudnya disebutkan, kita tengok surah An-Nisa ayat 6. Ini definisi yatim ada di sini. Wabtalul yatama, ujilah anak yatim itu. Hatta idza balagun nikah. Syarat yang pertama, jika mereka telah sampai usia yang mereka boleh menikah. Maksudnya sudah matang. Ya, wa anastum minhum rusyda, dan sudah nampak dewasa. Matang dari segi biologis dia, sudah ada kemampuan untuk berkahwin, dah baligh, dan sudah matang pemikiran. Jika dia umur 18, tapi masih kanak-kanak lagi, disuruh kerja masih main PlayStation je, itu masih yatim lagi. Meskipun dia sudah balik sejak umur 14 tahun, sekarang 18 tahun, pikiran masih kanak-kanak, maka dia masih dikira sebagai yatim. Yatim yang sudah tidak yatim, seperti semua yang ada di sini, sebagian dari kita mungkin ayahnya sudah meninggal dunia, tapi sudah matang, sudah dewasa, sudah rasa diri bertanggung jawab. Itu sudah lagi sebagai anak yatim. Rasulullah SAW juga anak yatim. Sebelum tu Ustaz, ada soalan daripada Ustaz Noh. Ustaz Noh ada soalan? Okey. Ustaz Noh? Tu unmute mic tu. Silakan Ustaz Noh. Tak ada. Hami. Silakan Hami. Tak ada. Dia tertekan. Kalau dia tertekan, kita teruskan dengan chat. Soalan daripada chat. Oke, tadi kemudian bagaimana dengan ibu kepada anak yatim itu yang memakan sebahagian dari apa yang dimiliki oleh anak? Harta yang menjadi milik anak adalah milik anak, sama ada dia yatim ataupun bukan. Kepada semua kita, semua yang ada anak nih, apa yang milik anak adalah milik dia. Kita tidak boleh mengambilnya, melainkan dengan izin dia. Kita masukkan duit untuk, maksudnya anak ada duit dalam simpanan dia, itu milik anak. Jika kita ada keperluan yang mendesak, maka kita boleh minta izin kepada anak kita untuk menggunakannya. Tapi tetap itu dikira sebagai milik anak kita. Masa raya nanti mungkin pakcik dia kasih duit RM10, RM50, RM100, itu duit anak. Maka emaknya yang ingin beli beg baru tak boleh gunakan duit anak. Itu duit dia, duit anak. Tak kira anaknya yatim atau tidak yatim, apa yang menjadi milik anak adalah milik anak. Jika kita rayu anak tersebut dan anak tersebut ikhlas, ridha dengan memberikan kepada kita, maka dibolehkan. Makan daging dan susu berdasarkan yang sebelum ini. Tapi dalam syariat Rasulullah SAW perkara itu tiada. Kita boleh makan daging yang dimasak lemak, tidak menggunakan lemak santan. Masa dulu kami belajar di Mesir, tak mudah untuk mencari santan, maka masak lemak guna susu. Masak daging lemak guna susu, maka bukan perkara yang dilarang dalam syariat kita. Ianya ada pada syariat nabi-nabi terdahulu. Ayat 110 surah Ali Imran, apa maksud kebanyakan mereka adalah orang yang fasik? 110 saya tengok dulu. 110. Ya. Walau amana ahlul kitab lakana khairal lahum. Seandainya ahlul kitab mereka beriman, maka keimanan adalah lebih baik bagi mereka. Minhumul mu'minun, banyak di antara ahlul kitab yang kemudian beriman. Masuk Islam ikut kepada apa yang diajarkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Banyak sahabat, banyak tabi'in yang dulunya berasal dari Yahudi, yang dulu berasal dari Kristen. Masuk Islam dan cantik keislaman mereka. Wa aksaruhumul fasiqun, tapi kebanyakan dari mereka dari ahlul kitab adalah fasik. Apa maksud perkataan fasik? Maksud dari perkataan fasik adalah
orang yang menzahirkan diri melakukan dosa besar. Dan apa dosa besar mereka? Dosa besar mereka yang paling besar adalah syirik. Banyak yang menyembah Nabi Isa dianggap sebagai Tuhan, itu adalah syirik. Banyak yang tidak beriman kepada Nabi Muhammad, itu adalah dosa besar. Wa aksaruhumul fasikun, dan banyak dosa-dosa besar pelanggaran terhadap apa yang Nabi Musa perintahkan ke atas mereka dahulu. Banyak mereka yang makan daging khinzir, minum khamar, itu semua adalah dosa. Dosa, maka mereka disifatkan oleh Allah di sini sebagai wa aktsaruhum al-fasiqun. Banyak di antara mereka adalah orang-orang yang fasik. Bila lagi agama Kristen wujud di bumi ini. Tadi saya sebutkan, Paul ini muncul selepas masa Nabi Isa. Nabi Isa dah tiada, diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Paul berasal dari orang Yahudi. Kemudian dia menzahirkan diri telah bermimpi berjumpa dengan Nabi Isa dan dilantik sebagai seorang utusan. Paul nih, ya. Saya ada Bible di situ, kalau saya boleh tunjukkan misalnya. Ya. So, dalam muka surat akhir, dalam semua Bible dia ada apa yang dinamakan sebagai surat-surat yang ditulis oleh Paul. Maka dalam surat-surat tersebut, ya, dalam surat-surat tersebut itu yang menjadi asas dalam agama Kristen. The Holy Bible ini ada perkara tersebut, boleh kita buka. Maka munculnya mulai selepas masa Nabi Isa, dan dia mulai mengkampenkan, ya, dia belum lagi pada masa dia, belum lagi Nabi Isa diangkat menjadi seorang Tuhan. Tapi dia sudah mulai mengarah ke sana. Dia sudah mulai membawa kepada keyakinan Nabi Isa mati untuk menebus dosa. Nabi Isa mati untuk menebus dosa. Itu mulai penyimpangan pertama yang ada dalam agama Kristen, dan penyimpangan yang paling zahir ketika Raja Konstantin pada tahun lebih kurang 325 Masehi, 323 ke 325 Masehi, dia masuk Kristen dan menjemput para tokoh-tokoh agama Kristen untuk membuat kesimpulan tentang beberapa perkara. Kesimpulan tentang kitab-kitab suci yang boleh mereka gunakan, kesimpulan tentang hakikat siapa Nabi Isa itu. Maka dalam kesimpulan di situ diakui beberapa kitab suci yang dikira sebagai panduan utama, yang lain semua ditolak. Kemudian Nabi Isa dilantik sebagai Tuhan, anak kepada Tuhan. Dan mulai masa itu ketika Konstantin menjadi penguasa Kristen, maka ajaran agama Kristen ikut kepada apa yang difatwakan ataupun dirumuskan di sana. Wallahu taala a'la wa alam. Surah Ali Imran ayat 145. Surah Ali Imran ayat 145. Ada apa dengan 145? 145. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi idznillah kitaban muajjalah. Berkaitan dengan kematian tadi kita sebutkan. Kematian hanya akan datang dengan izin Allah. Itu akidah kita. Kita tidak dapat tahu dan memilih di mana kita mati, tapi kita mesti memilih bagaimana kita hidup. Kemudian wa may yurid thawabad dunya nu'tihi minha wa may yurid thawabal akhirati nu'tihi minha wa sanajzi syakirin. Siapa yang mengharapkan dari kehidupan dia balasan akhirat, Allah akan berikan balasan akhirat. Siapa yang ingin cari dunia, maka Allah akan berikan dunia. Jika kita bekerja untuk mencari duit, Allah kasih kita duit. Dan duit itu halal bagi kita. Kita kerja untuk dunia, dapat dunia. Bukan perkara yang haram. Selagi kita bekerja pada perkara yang halal. Tapi ketika kita bekerja sebagai bentuk tanggung jawab
yang Allah bebankan kepada kita untuk mencari nafkah, untuk mensara kepada ahli keluarga, memberikan nafkah yang halal, memberikan nafkah kepada mak bapak, maka kita ada tujuan yang lain, kita ada tujuan keridhaan Allah. Maka di situ kita mengharapkan akhirat. Selain dunia kita dapat, akhirat juga kita dapatkan. Tapi jika semata-mata dunia, selagi benda itu tak haram, maka boleh, tapi tak dapat pahala akhirat. Siapa yang bekerja untuk menghimpunkan duit dengan cara yang halal, maka pekerjaan tersebut akan dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tapi jika tiada nilai akhirat padanya, maka tidak ada balasan akhirat untuk perkara itu. Wallahu ta'ala a'la wa alam. Ini itu yang soalan terakhir yang saya nampak. Ada lagi yang soalan saya tak nampak. Silakan Cik Siba. Hello, Assalamualaikum Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi. Saya Siba sini. Saya nak tanya berkenaan dengan perihal solat. Sebab kalau sepaham saya, kita ni solat, maksudnya syariat solat tu kita dapat masa Nabi Muhammad. Tapi saya ada dengar macam ceramah ataupun riwayat daripada Nabi Adam hinggalah ke Nabi Isa. So ada diceritakan perilaku solat. Adakah solat tu sama yang macam kita solat sekarang ni? Solat, puasa, sedekah ada pada syariat Nabi-Nabi terdahulu. Bukan saja pada ajaran Nabi Muhammad. Yang ada pada Nabi Muhammad, bilangan solat 5 waktu dan cara solat seperti yang kita amalkan. Mulai dari takbiratul ihram sampai salam. Tapi solat itu sendiri yang ada ruku, ada sujud, ada pada syariat Nabi-Nabi terdahulu. Maka Allah ada sebutkan dalam Al-Quran, Allah bercerita tentang Maryam. Allah perintahkan kepada Maryam, Ya Maryamu qnuti li rabbiki wasjudi warka'i ma'arraki'in. Wahai Maryam, berdoalah kepada Tuhanmu. Rukuklah dan sujudlah bersama dengan orang-orang yang ruku. Artinya, pada syariat yang Allah turunkan kepada Nabi Zakaria, juga ada solat yang di dalamnya terdapat ruku, terdapat sujud. Dalam syariat Nabi Musa pun sama seperti itu, ada solat yang di dalamnya ada ruku dan ada sujud. Yang berbeza adalah bentuk solatnya secara terperinci. Apa yang dibaca di dalamnya, berapa kali rakaat, beberapa pergerakannya, sujud 1 kali ke sujud 2 kali, itu yang berbeza. Maka Nabi-Nabi terdahulu ada puasa, Nabi-Nabi terdahulu juga ada solat. Satu lagi Ustaz, yang kita tahu sebelum arah kiblat di Kaabah, arah kiblat adalah Masjidil Aqsa. So bagi Nabi-Nabi terdahulu, adakah diceritakan dia punya arah kiblat dia untuk beribadat? Okey, perincian perkara itu kita tidak tahu, tapi apa yang disebutkan dalam Al-Quran, Allah ketika memerintahkan Nabi Musa berdakwah kepada Bani Israel semasa mereka masih di Mesir dulu, Allah perintahkan kepada Bani Israel untuk jadikan arah rumah mereka sebagai kiblat. Allah firmankan dalam Al-Quran, waj'alu buyutakum qiblah. Jadikanlah rumah-rumah kalian sebagai kiblat. Ini boleh kita tengok di dalam Al-Quran. Waj'alu buyutakum qiblah. Qiblah. Dia ada di dalam surah waj'alu buyutakum qiblah. Ada di dalam surah Yunus ayat 87. Ya. Wahayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma buyutan waj'alu buyutakum qiblah. Binalah rumah dan jadikan rumah-rumah itu sebagai kiblat. Allah Ta'ala a'la wa alam. Adakah Nabi Sulaiman menjadikan Baitul Maqdis sebagai kiblat ataupun tidak? Itu sesuatu yang perinciannya saya tidak tahu. Tapi arah kiblat adalah satu arah yang menjadi persatuan bagi satu syariat agama yang Allah Subhanahu wa Ta'ala turunkan.
Wallahu Setuju, ta'ala. Ustaz. Ya. Terima kasih, Ustaz. Sama-sama tuan. Kita ada soalan terakhir Ustaz. Apa apps Ustaz pakai untuk rujuk surah tu? Saya guna Android di sini yang Al-Quran, dia biasa Al-Quran biasa. Tak tahu nama dia Quran. Nama dia Quran. Dia ada terjemahannya bahasa Melayu, ada bahasa Inggris. Boleh kalau saya perlihatkan? Quran senang aja. Ya. So ini sebab bunyi ayatnya dah tahu tapi ada di ayat nombor berapa itu memang tak hafal. So kena cari juga. Okay, terima kasih. Wallahu ta'ala. Alhamdulillah. Maka berakhir untuk kelas yang keempat hari ini. Juzuk yang keempat. Alhamdulillah. Ustaz, sebagai pengakhiran, boleh Ustaz bagi rumusan ataupun kesimpulan untuk hari ini. Silakan Ustaz. Hari ini kita membaca juzuk yang keempat, di mana juzuk keempat ada 2 surah, akhir surah Ali Imran dan permulaan surah An-Nisa. Dalam akhir surah Ali Imran ini ada 6 pengajaran yang kita tulis tadi, keingkaran orang-orang Yahudi, umat Rasulullah, umat yang terbaik, pengajaran dari perang Badar dan perang Uhud, jauhi sifat bakhil, dunia adalah tempat ujian dan semua yang hidup mesti akan mati, dan terakhir doa serta tafakur. Di dalam surah An-Nisa pula, dia berbicara tentang syariat yang Allah Subhanahu wa taala turunkan untuk mengatur rumah tangga kita. Di situ banyak hukum hakam yang boleh kita pelajari, boleh kita pahami insya-Allah. Wallahu taala a'la wa a'lam. Alhamdulillah. Dan terakhir silakan Ustaz untuk kita baca doa penutup insya-Allah. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma salli ala habibika sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Allahumma anfa'na bima 'allamtana wa 'allimna ma yanfa'una wa zidna ilma. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang telah Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Engkau telah ajarkan kepada kami. Ya Allah, berikanlah manfaat pada ilmu yang Engkau ajarkan kepada kami. Ya Allah, ajarkanlah kami ilmu yang bermanfaat. Allahumma inna nas'aluka ilman nafi'a wa rizqan tayyiba wa amalan mutaqabbala. Sallallahu ala nabi Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin.